samai samai sasoma yang ha ani live betake mahi sane nek hamya ni boye na no ang kaham ke sani na yo ai ni thiok bangma hamya comment khelayo je ang raja ni no to ye push ke mono ang baya ang na no sani na yo kaham ke na um chi so yo kau sadi ang ke ha raja ni samung tang nai bini ka hamya suk duk no na ye ang pho bungai ba ha dukho kosto khiye tong nai ang pho ke ha bruk si ang baya ang ai ni raja hiya ang mane wo raja na ang hamya sani umchuya tinio ang bai do raja na ang hamya sani ma phai ha ma umani bok pandawa ang raja na hamya sani ma phai mi je somoyo lainai 5 tari ni sareyo bunga ano phun theyo hangko nung je ke pho 3 number seat generate seat nung election nung maba sanai aboro nung ke ha candidate mangna hi bo ang no phun khiyo ang pho ang buno sawo maharasa ang ba jaya ang jotesto ai ni je samo ang ta o je tang toma abona ai ni jotesto hiya ang buno sawo ai ni theo already voice record pho tongo bungbai ang ko ma salai mo ang pho bung ang nok ma hiye sa nung no maba janai hiyo ang pho ang buno sawo ang le ba jaya udui ri ang no redi hiya ang buno sawo nga pho bung acha nung phoi ni atta somoyo phaiding ke 6 tari phongai ni 8:30 somoyo ang rasbari o thangi bungbai 1.5 ghonta ko ma salai ha 1.5 ghonta bungbai ang ko ma salai phu o bung ang nok ma hiye sa udui ni le kolibi son bang je ke pho nung no mang nai hiye bo ang no sa ha aboni msing di yo ang no nung no ong di ha kha ang raja ni kono ang 1000 bar mante ya ang ko se ya ang no ong na hiya ang ko se ya la ha ang pho ang buno tre thya kau rimo tongo kanchanpur sat division 2 bar 3 bar khi mitin ong lai ha candidate ni no to ye ang pho ai ni mung no pho ang prostat phoriya ke ha pho ai ni mung no prostat pho ung khusuya ang nijer pho ang candidate lan hiya ang sanya bangma bro ang no candidate ni luk rang ni luk hiyo nang bai bis kawa ang phaye tiniyo lai bo phaye bai do khenang bai ang kau sani ma phai ha je ai ni mo kau hamya sanai ai ni mo je ang no mung hamya ke mkhu hamya ke kau sanai phai di tiniyo nang bai ang kaham ke kau salai nai nang khenang bai ang case ni tor ko fight khen mani lorai asuk ya ang ya chau nai je ai ni thiyo hamya comment khene no ang mahano ko phiu ya ang baya ang tinyo na no kaham khiye sani mchuo mchi so ye kau no sadi bru jati ong ye bru jati ni brom spai mi yek bang ma bru boding khiya ang no kau sanai tongu maha ke sungdia ai ni number ang no rinai 8413803925 bo number o call khidi ang bai nang contact khemai nai raja ni mungo hamya bai dok mani ang ma phaimi ang candidate glani soya mano 6 tari ni horo pho abung ang no boding khiye horni 9:30 jora bini rasbario ang tongo ang phuni jora opho bung ang no sawo nung se candidate mangnai hiye kanchanpur sat division ni ongye ang no candidate ria hiye problem khiye tongnai philip riang song pronendro riang song no pho brang no pho phun khe khau ye bung sungha aro phaidi face to face malaye spokam spotaya sai candidate ria na hiye phu o 9 tari ni horo philip sung thangklayo bini logyo uma songkor pho tongo khiye rasbario nini boboranjan pho tongo khiye tu telo jang khau bai ni bro thane ma 2 ta gari thango 2 ta gari ni ada ke phathar ma tongo ada ke no sio ma thango khiye philip nini uma songkor aboni boboranjan monojit getre ke hani munglang mayam samungle mayo abo khiye brang asu rasbari raja ni bis kawo ma o ang nijer phono raja ni bis kawo ma o ang pho problem no solution khiye je ke hano candidate area na hiya pho ang nijer pho candidate la nim chi ama bri se ang candidate ni luk bai ang jati ni samung tangmiya ai ni no khungnim sasti ha ke ongnai no beraya ang asu ke jati ni bai ang samung tangmo rang bai candidate ni luk wa ang samung tangmiya ang min na no ang kaham ke mchiri ni nayo ai ni kauno mchi na ang no buitani hindi ai ni kauno mchi na ang no candidate ni luk hindi ai ni kauno mchi na ang no rang ni luk hindi tiniyo na bai susta bichar ang rinai boni porewo je jat hamya comment khenai maha ke mahano pho phiu ya maha ke mahano pho phiu ya ang kaham ke nai ang baya ang kaham ke sani mchuo 9 tari ni horo je rasbario raja bai ke aro problem solution ke nai ya pho philip riang no sunga o nung problem miriami no candidate ria man ba ye nung aro biruddi ke ba chamo nung spono rini omi he philip no so pho bung moha sia hi sawo aboni logi o uchi bung no so phya nung problem no rini nung problem no rinai de ang ma pho sia hi philip riang sawo ang pho aboni ang nijer no saha miriami nung philip no ria ke nung boinai de hano so 100% ang boinai skangpho ang candidate lani hiya mano raja ang no 5 tari ni sariyo nung candidate mangnai hi phun khewo abo phun ke phun jara pha ang la ya ang udei no seridi hi tongkho
Pungai ni trading point ni sarata somoya ang thangye ko masalai po udiri ang no seridi hi ang saye tongko ang po bung sawo udiri ani qualified ni sa abi ni qualification ka ang sakrare bung MA digital officer bung 5 bosor ka private job khemo ang sakrare ko buino ang po kebrang mai sana ro brok bang ma to unume soro to tre Anthony song to chitoranjan soro to aro rajbari si rajan biskau bune chungko mama salai po je phong tho nung seong ne hi ang no ya ke 1000 bar ang manela rajani kau no ang brom tungye tinio ang BMA por mile khakmai hi ang la ni himya ano jasu ke ang no request ke nung no la dia ang la nai yang ko se no ang ya chak ino tui bi ha noi tari ni horni 12:30 ta somoyo ke ang no joto smai akranti tamding ki khia ha beke khia 10 Kanchanpur general seat ole wainsa se majority abo jagao nungba chaye paimai nai paimaiya nusi desi ya ang no sokpo ang sawo paimai nai paimaiya discount ni kono kya po samaiya amya ang pai pho chempo na ang no ongdi ha mane ba ang na ni kono 1000 bar mane ya ang ongnai ya ang brang no sawo ang pho ang no sawo nung chemye thangkhe tre rajniti thungya ke ning kha phangbai nei de yang no raja bai ke smai dingki ang no kau so o ang pho ang saye khariyo ang sikhau ongye chemia ang bro hamya ongye chemia je chemia ang opoman nong pho jatini opoman ang maya umse bengke ha buya cha yang ke ang lanai yang pho ang saye khariyo ang pho pronen riang be thake ai ni ba e bung bezal khiye kau sami hiye loge loge phun khiye pronen riang no raja bai kau so pho pronen riang mahi sang le ni dol se ba chanai already meria mino no ri di ni bung ang pho bung pho bodin ke kau sawo akhi brang joto ang no songsaye nung no ongtho hiye ang no smai akranti tang riye congratulations hiye ang no asu khiye ticket chu baila ya ang no hui mo aini para mana aini elaka ni bro ngi gari thainai thangnai raw bai lo bai abo ticket no romye chungchu baila lai asu khe abo ticket no 9 tarik ni horni 12:30 tawa ang no riya ha ang no riya khe ang pho asaye no ang siaru ya pho joto elaka ni hogra jagra bai mile ye trai khrai bai mile ye ang boni samung no tang man bok pandawo isor ang no jai khi thong ye asu khe aini khaphango ang isor no tor ko to bai sakhe na abo ticket no ang ya chau ila ha ya chau ila ye 10 tarik ni phungai ai dri oke phungai ni 5 ta ni chiyong ba chaye Kanchanpur ro phai ha phungai 5 ta wo Kanchanpur ro so phai phu oke lama ni chiyong onek khie mahi sanai ticket ni no to ye ang bai pal phene ha phun salai morong no khnaya ni kha phango si sang du khonang ye ma tongo ar pho ang ai ni bok ye kaham ni bok ye no ung khna ye pho ang chungu ung yang kunu hamya wai so ya ye no ang phai ha phai ye ekta 35 ni msinyo Kanchanpur ro so phai ha Kanchanpur ro so phai phu oke SDN ni sinyo candidate ni from fill up ke ama ke ha from mai mo tongo abo from or jotto ai ni document no fill up ke ha ai ni nominee ni document no pho abo from no fill up ke ha from fill up ke ye orde from fill up ke phu oke uchi uchi maharasa no call ke ha num ti so ala hi no call ke ang kau buina sa ha ang Kanchanpur ro so phai ha SDN office sama ang from jai khe tongo khlai bo office bondong khe tini nim singo je document daw phono go thia ma raw de tong kre nai chomi chung jai khe man ba ye tini chung from fill up khle to taw khe taw hi ang boding khe kau sau maharaj no ang pho bo ang no sa ha ni ticket le go thia nung abo ticket no tei bi uchi pherau phi phaidi hi ang no sa o ang pho ang sa ha be khe ang taw khe taw se so phai droi ong tong mo uchi tre ha ang bo ticket no te Agartala pherau khai tha nai Agartala bai Kanchanpur hinge kom chalmia bo khano bunga ang no call khe pu oke ekta 45 minute o se bo ano phun khiyo inke gari gura ni problem tongo uchi phaipia thangphia nai ai ni phono be thakhok chi mo tongo akyong pien mahi sa nai 11 tarik oke suboratri ni office bondo inke joto kisu kam na ang abo 10 tarik ni misa sitang nang ke ang thangmaya ang bono sa maharaj ang thangmaya khnai phwayo ang thangklai nai inke ang 11 tarik ni phwai ai dri o ang fasting bai thangklai ha fasting bai ang thangklai phu oke kmau ha thaya khosni skau pho ang kau sungo bungno beng pho bo bai se nominee ri tongo ong tongkhe breke ai ni le ticket go thia ong phi ang bai ba ticket tei bie phainai boboranjon pho bo ticket se tei phayo bin le go thia sa phia be khai no le go thia sami maharaj inke bung sawarim chidi abo ticket go thia ni no tei bi phai di ha ke ang bang ma brok no phun khe ha je chin dol candidate mai nei raw no ba ke bung ko chono le slai phai di ha ai sau ba ke bu slai phai di ha o khrok thambrok ni chok slai phai di ha o nge khna ha ang acha thia syar pho raja ang no ringi tong mo ba ang thangnai hinge no ang thang nai bai do mang ha thang nai bai do ongye ang 11 tarik phwayo thangklai phu o emon ke ye no ang so ha so ye ang aro
ni hongra ro bai ke ha kni no ang sung ha ang no le ticket change ke pai di ang ba yang le phaim se ticket lani ar no boino 17 jon ani slaya nai ong tham no nia ang no sa ha acha bong ke ang ai nim khawa asama tongo ai ni ke ha chok no sto ong mi ana lo ni no sto mi ba ye no 17 jon ani no sto hi sa khna hi no ang beng pho jot to no sto nei rok mai nang hi thango ang pho mai nai hi nai nim khawa ang a sa ye tongo abo kho ong mo nim siyok mang hala ang no so ticket de ti khlai bi hi nke ang sa ha ticket ti khlai bi ya ai ni ticket ang aro rasbari ni khai ye boboronjon ni no barawo jora se ai ni ticket ai ni yak phawo aboro ni chiyo ke boboronjon ni thiyo sa ai ni ticket already aboni boboronjon bai chungpal gari pal no phayo gari pal phaile ye kanjan polo so phaye ticket no ti khlai nei le ha ma ha ung pai ye from ro fill up ke pai pho ke boboronjon tre we ha no thang pho ke ai ni ticket no bung tre we ha bin loge tinang ye thang ha nke ang buno phun ke ha ang no le slide phi pio nu no le slide phi piak mau mi bo hi ang buno sung buang no sawo nu le mchi ya ni se ni ticket slide nang ya nung thaya ke thaya pho tong di ye bo ano sawo nke ang ke sa raja tor ma slide phi phi tong ba bre ke ang thaya yu pini ang thange slide khok nai hi ang sa ha are hindi no ang thanga thangya khosni skaw horni 10 tawo boboronjon ai ni ticket bin no obin loge tinang thang pho ang Abraham bai bini loge wo tong nai chakma ke ha brang klang ni no ang hui sawo nang ai ni ticket je ke pholai te bidi ang pho ang boboron jai pho phun salayo ai ni ticket brang ya hui di ye bung sawo bo ba chole yang ke ba ma ken hui ni nang pini hiyo ang ba ya ai ni ko ang beyang nok bang ma ke hamya samono ang tinio bo life of haye clear ke na no ang chiri ni nai mole bo sei jodiyo ang rang ni luk ticket ni luk se jodiyo ang ongmo ongkhe nau brau jo to pho sinai ami ai ni no khong bai ang bayo mchangya bodi ma samuk tor no ang tak nai raja ang no ong di himoni karono se ang ngo tinio ang 11 tarik yo thangi raja bai kau ma salai ha ang ai ticket lan phe maharasa no hui ding bo ke bang no sai ri ha ni ticket le nung le mai sia tre ke hano seri ne ha nge bung sa ha nke ang pho sa ha nke maharas no ang no risia hinkele mani nung 9 tarik ni horale no ano no kende de hi no ano congratulation hi joto aro jago chempho khapang ta bai di pai phata khaka di no ano phungphong ha smai tawrim pha khibre ke no ano sapi hu ye ta o khibre ke nung mai ya himpi ang abo ticket no 10 tarik ni phungayo nchiyo to ye 10 tarik ni ekta 35 ang kanchanpura saipu o bang mai ni jonogon ro ang no nai sauye chubaila saunai bai bau saunai bai khiye kaham khe tango nai si ya asu khiye ang no man sorman khe sauye te yok moni msiyo tinio ang bo ticket no mai na ya khe ongye thangkhe ai ni dol ro la ang nok ma hinai ticket phaja mi hiya ang no hiyaw nai ang le ajang o thangpok thoi emne sanglek thei nu ang no nangkhe boro rajbari je pokhe di ang le bo ticket meni ale thangya asu ni jora khiye ang bungbai khe kauma sale ha ko ma salai phuke bo ang no sa ha nung be thaki ye ticket no de hamya ya no so phuke ang sao ang le ticket no hamya ya ticket ang no hamya ri nei le nung sei nung hamya ri mi ba ye tini khe ang ma hamya ha ang kende de ong ya himom thaima no nung ong ri ha ong moni ba ye ang ticket no bai do ma hamya ha abo hamya ye no nu ang no hamya moni mote no nung ang no ri ye tini lo jonogon no bung hangko sekende de hi ang no upo prochar khiye tini yo khinu ano ticket riya khiye nung man charman spai mi boding khele ongya nung raja ni joban tung di hi ang raja no asun jara kau saha arpho bungai ni kau no khnaya khiye ang no rang 50,000 2000 ma mkrang 25 kha mkrang bung ano ya phayo ang timbar ti bilo khiso ha ang le bo rang baya ai ni man charman pai meya nung le mohara sa no mthi man lama